Merhaba arkadaşlar. Bugün size Aura Cleanmax'ın özelliklerini tanıtacağım. Bildiklerimi anlatacağım. Yalnız bu özel bir halı yıkama makinesi. Hem halı yıkama makinesi, hem elektrikli süpürge, hem de derin dövücü. Özellikle evimizin mis gibi kokmasını da sağlayan hava arıtma makinesi. 10 numara 5 yıldız almış. Şimdi şurayı 2 dakikalığına kapatacağım. Minder lazım arkadaşlar bana ya. Ben biraz hastayım da. Özür diliyorum bu konudan sizden. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi siz normal halı yıkama makineleri kullanmışsınızdır. Böyle bunun bir tık eski modeli ya da ne bileyim fakir olur. İşte o tarz makinelerde normalde şu tarz düğmeler olur. Şuna böyle bastığınızda böyle diye hızlanmaya geçer. Doğru değil mi? Yanılıyor muyum arkadaşlar? Eğer burada yalan söylüyorsam Allah benim belamı vermesin. Neyse hadi özelliklerine geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu istediğiniz kademede kullanabilirsiniz. Bakın bu birinci kademe. Ha aynı zamanda da bu sulu süpürge. Kuru süpürge değil. Uyarayım. Birinci ışık arkadaşlar bu. 2 3 hız almak üzere. Aynı şekilde düşürebiliriz. Şimdi arkadaşlar bunun notumu buradaymış, özür dilerim. Ama orayı göstermeyeceğim. Şimdi arkadaşlar bunun hortumu bu. Çelik telli bir hortum. Bu Aura'yı kullananlar %90 biliyorlardı nasıl bir şey olduğunu. Şu an hortumun ucunu da getireceğim. Ağız o. Bu buraya takılı olmadığı halde bile çalışıyormuş arkadaşlar. Uzaktan kumandalı yani. Bakınız. Hiç oraya dokunmuyorum. Bakınız. Buradan bastığım gibi çalışacak makine. Dur bakalım. Buna basınca ne oluyor? Böyle boşken. Onu bilmiyorum da. Aha devreye geçti, yemin ederim, dur. Ama arkadaşlar siz bunu böyle boş boş denemeyin. Yemin ederim bunda beyin olduğu için beynini bozarsınız. Bir saniye. Takmakta zorluk çekiyorum. Girdi mi bilmiyorum ama girebildiği kadar taktık. Evet. İsterseniz buradan yapın, isterseniz tetikten yapın. Yani sizi yormuyor arkadaşlar bu. Ama bizimkiler bu makineyi tercih etmiyor. Bana kurduğu cümle, oğlum bizim Philips rahat. Bunun kadar da 10 numara sessiz bir süpürge diyorlar. Siz de böyle kullanın o zaman. Hayret bir şey. Cimriler. Şu kademede kullanırsınız. Alın size sessiz bir süpürge. Bu da olur. Şimdi arkadaşlar derin dövücü şeyini çalıştıracağız. Bakınız. Fişi takılı. Bakınız. Kablodan basıyorum. Hortum takılı değil. Makine otomatikman hızlandı.
10 numara. İsterseniz buradan da yapın. Siz buradan ayarladıkça bu durunca bu maksimum kademeye kadar çalışıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar siz bunları almak istiyorsanız eğer lütfen benden istemeyin. Ben size tavsiye veriyorum. Bu makineler 10 numara 5 yıldızlı makineler. Bu makineye sahip olmak istiyorsanız hijyen robotudur bu arkadaşlar. Bakınız burada HEPA filtre var. Arkadaşlar bu HEPA filtre ne işe yaradığını biliyorsunuzdur zaten. Arkadaşlar bu HEPA filtre buradan tozlar diyelim ki kaçtı. Separatörün içine girdi. Bu HEPA filtre olmasa ne olur arkadaşlar? Geldiği gibi pislikleri şuradan atar değil mi arkadaşlar? Bu HEPA filtre tozları buradan tutuyor. Bakınız normal halı yıkama makinelerinin mandalları genellikle siz o tarz makineleri böyle kendinize doğru çekip sonra aşağı indiriyorsunuz değil mi? Ama Aura 10 numara bir şey yapmış. Bakınız. Bakın ben bir şey yapıyorum. Tek elle. Bakın tek elle. Buradan da. Bir de bunda şöyle bir özellik daha var. Onu da anlatmak istiyorum. Motor çalışırken çoluk çocuk geldi. Mandalları açtı. Gövdeyi açarsa makine kendi kendine durur. Bir daha taktığı zaman da makine çalışmaz. Normalde diğer süpürgelerde çalışıyor ama bunda çalışmaz. Neden? Kilitleniyor. Emniyet sistemi diye bir şey var arkadaşlar bunda. Şimdi içine bakalım. Vallahi evet. Biraz şey ettik ama ne yapalım arkadaşlar. Halı da yıkadık biz bunda. Vallahi halılarımızı öyle bir pırıl pırıl yaptık ki. Bizimkiler çok acayip beğendi ha. Ben size de tavsiye ederim bu makineyi arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim, motor çelikten yapılı. Yani pervane kısmı full çelikten yapıldığı için diğerleri gibi değil. Yani paslanma, maslanma falan filan hiçbir şey yok. Şikayet de yok. Aa pardon, bir şey daha gösterecektim. Bu merdane fırça kendi kendine yürüyor arkadaşlar. Böyle yapacağız şimdi. Şimdi normalde Anika'lar kullanan, Anika Bora'yı kullananlar kesin bu tarz fırçalar da kullanacaktır. Ama elektrikli olmayacaklardır onlarda. O emiş tarafından dönebilen sistemlerdir. Bakınız Aura insanları yormayacak şekilde nasıl bir şey yapmış. Bakınız hemen gösteriyorum. Siz kendinize motoru hızlandırmaya gerek yok. Kendisi hızlanıyor zaten. Şimdi bakınız diğer düğmeye basacağım. Allah! Yürüdü resmen. Yürüdü. İşte bu böyle döndükçe bu yürüyor. Siz bunu geri çekiyorsunuz. İleriye götürmekte kalmıyorsunuz yani. Yani 5-10 dakikada sizi fazla yormaz bu arkadaşlar. 1000 wattlık motora sahip. Yani diğer süpürgelere göre daha tasarruflu bir makine bu. Fiyatlara gelecek olursak 2000 lira ile 1500 lira ile değişiyor bunların fiyatları. Bu D Plus 2013 model Aura Clean Max. En iyi tavsiye ettiğim makine bunlar arkadaşlar. Ama eğer bunu değil de başka çeşitlerden almak istiyorsanız onlardan da alabilirsiniz. Sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın.